Ndike ndakubona ndakuqaphela ukuba rhabaxa kwabanye abantu abangamaXhosa ngeGqeberha lidlala kumabonakude. It is very unfortunate and it shows into yokuba abanye bethu sizingceba zengcinezelo, Mna umculo wandikhetha andizange ndizikhethe. Yes, sir. Umculo mama. Hola bafethu, this is your boy Ndiara Makazu Verman Kamkholokholo ngiyabeza mimi ngikadibela sakaka Mr Gitsweri Plug. As you already know the vibes namhlanje silapha eBlue Water Bay eSunrise Hotel, so besihleli noRingo Madlingosi yamba no bhfyp ulapha kwalapha around naye, otherwise it's about to get down. Okay, dilandwane ekhulu ihlobene namaraza amadala ngikopolola yena bangakopolwayo ngabane nawo bantu tisilo bhuti nzithamne nawa usikibhizi bantu tisilo bhuti nzithamne nawa usikibhizi bantu tisilo bhuti nzithamne nawa usikibhizi. Kubona kufundwa ngobhuti budoda zezenzo ayulwaluko uhamba kubona kufundwa ngobhuti budoda zezenzo ayulwaluko sebenza lunika shilo udaba ndiyabulela amadlamini ngamaze nkuthazo I wanna do it big, that's why I'm always on my office raising every time connecting with them gods. Imagination is the key, don't sleep on your mind, if it can conceive it then you can do it. Sixabise nexesha ngoba ixesha lexabiso anaxesha loxoxa uthuvi mna majita. It's either you talk money or you shut the fuck up. So it is. Speaking of a proud man, how we do that? How we do it? Okay, ilandwane ekhulu ihlobene namaraza amadala ngikopolola yena bangakopolwayo ngabane nawo bantu tisilo bhuti nzithamne nawa usikibhizi bantu tisilo bhuti nzithamne nawa usikibhizi. I'm joking. Thank you, Jim. Shabulela kakhulu. Thank you for those kind remarks, particularly the promotion in Tim. Nazo zonke izithethe nonzotho yendaba yesiXhosa. Phambi kokuba ndibize umama osuka kumasipala eze negift kaRhadebe, zizaba liqela iSurprises kule media conference. Mandiyithethele siyangxola ekitchen enye into ke nayitishara andiyithunywanga ke lenza ithetha. Ndike ndakubona ndakuqaphela ukuba rhabaxa kwabanye abantu abangamaXhosa ngeGqeberha lidlala kumabonakude. It is very unfortunate and it shows into yokuba abanye bethu sizingceba zengcinezelo zokungakwazi ukuphakamisana. Ithetha le nto umntanam uphila ekhona apha as one of the front actors zala production. Ndaya ndayibabona esetini ngenye imini ndabakhuthaza ndabamotivate uba bangatyhafi ngoba kulilishwa into yokokuba ngamanye amaxesha izinto zethu zibulawa kwasithi. Ufika abantu bethetha kakubi abangamaXhosa ngomculo kaRingo onguXhosa ngeGqeberha the Empire yamaXhosa ngomhlobo wenene FM wesiXhosa wamaXhosa. It's very sad loo nto. Noko simele into yokokuba singene abantwana begazi kwi-era entsha apho nathi sizawuxelisa ezinye izizwe sizidle. eDurban akukhathaliseki noba ngabe KZN production ize ngomva bayiphakamisa bonke kusukela kumasipala yotsho provincial government nazo zonke izi-stakeholders zase-KZN.
La Gqeberha ke bangabe bishutwe eDurban. Ngeyiphakanyiswe sisizwe sonke ngeyiphakanyiswe nanini bantwana begazi. It is the first production on television to showcase even opportunities as a selwandle for black people to participate. I want to participate in the ocean economy. The production in the history of South African television. September, you know, as is for about when I went the isiXhosa Music Festival, but it means it was for Paganiso. As a partenele. Kula challenge imike yathethwa apha ngulomakoti wasemaXhosa esithi ngaphaya kwale degree onayo lusanda kukho lamntu nguye ngapha kwe diploma onayo kukho lomntu unguye basifumana nje lo ndawo sifumana la ndawo ethi ndingubani na yo ndingubani na yeah basifumana nje la ndawo la line ngamazimasi ethi ndingubani na sizawukhumbula into yoba yenye le project esincedayo kakhulu kuloo leyo. So abantwana abatsha basanda ufakwa kula production ke yophila naba kudala bekhona bonke kufuneka sibaphakamisile khona ukuze uMzantsi Afrika ubone italente entsha. So uMzantsi Afrika uyibona italente entsha kuba ngaba i-production esifana noGqeberha don't open opportunities. So we applaud them. Thina abantu abayithandayo le province. We applaud them ngokuxuba i-actors as well established netalente entsha. Very important netalente entsha. Enkosi kakhulu begqitha nje ke bantwana begazi kuloo ndawo. Begqitha nje kuloo ndawo. Mandicele umama uNondwembe. Nangu majala mandoda. Nangu Dan Bombax. Houses to the panel, tourism colleagues, all protocols observed. I'm from Nasamagala Bay, Economic Development, Tourism and Agriculture. My task is to welcome Ringo to the Nelson Mandela Bay City. And then we have sithi masibonke ke Ringo bathi by Lombatho bathi thina balazi sabathisa. Wow. The podium here the seat. And now you have somewhere in Bonagana. Apa ngaphambi kwetafile yawo. Sithi masibonke ke njengoba esisaziyo as a friendly city. We hope your visit will bring more traffic and lots of expenditure through this festival. And we hope you will enjoy your stay and what the city has to offer. I hope to see what it is in terms of tourism offerings. So, welcome. Mandibulele ngesipho nesimemo endisifumene kwizisi. Mandithi uthe xa endifowunela ndathi kuye hayi man mazizi khawumancinci zinintsi kwezi kukho ezi jazz productions zizayo zifika ziphume khawundiyeke mna ngike ndime kuba ndayivula
imoritile yayivula imakufe yayivula kodwa after some time uyaphuma ecaleni iphele umuntu ngawo ukuthi angisavule enye mina donela wathi hayi le ayifani nezinye kuba lokhu lena iphuhlisa ulimi lwethu amasiko nezithethe and asihambi sodwa sihamba ekhankanye ke zonke ke ikhampani ezihamba nazo kuha Standard Bank nomhlobo wenene kuba sihamba asihambi sodwa siphethwe ngabantu abathanda ulwimi nomculo wasekhaya wesiXhosa. Ndathi mina ke uyabona le nto uba ndifike ndizokwenza nje ndiperforme ndihambe andithandisisi kakuhle kuba lokhu ndifuna xa ndifike ndishiye ulwazi endiphiwe nam nguThixo uba yenza le nto umsebenzi wakho luwa. Kodwa uba ndifike ndizojayiva ndithini ndihambe and loo nto leyo ayindivuyisi kakuhle kodwa ujayive phezu kwestage ndijike but hayi no le ndicela uze ushiya le unayo but hayi ke ndiyabulela loo nto le ndizawuyenza. Mna umculo wandikhetha andizange ndizikhethe ngokutsho kamama. Le nto ndiye ndayiqwalasela eSt John's College ngoku bendipha eMthatha ndifunda khona. Umem Majija owayefundisa ikwaya uba le nto kuzofundwa i-tonic solfa do re mi fa sol into enjalo. Bendimane ndimamela nje ndibave becula besiya ngapha nangapha. Ngenye imini engekho ndafika ndabafundisa yonke le ngoma bemandiyiva xa ndidlula. Ayenza zonke tenor, alto, bass. Wangena wathi Thixo kanti le nto yakaziyo ndithi hayi ndimane ndidlula nje ndiyive ndiyayazi yonke le ngoma bayiculayo kuba ndimane ndimamela njalo bengayazi uba mna sisiko leyo ndiphiwe into elapha kum. Xa ndibuza umama ndithi mama uyazi umculo ndingene njani but hayi lo mntanam wawuna 3 years xa kumane kufika uGibson Kent ezokwenza iplay by Cape Town isikhalo how long ndifike ndimhlale phaa aze nam ndihlale phaa ndibamamele bonke becula beya ngapha nangapha. The following day abayazi ngoma abize bathi mntanam wena ngomithini ndimculele. So wabona bathi okay lo yi-tape recorder yam ubamba zonke inkwizi ndizoyibona apho ukuba no umculo ndinawo. Kodwa ke ndiyabulela nje uba ndinikwe lithuba loba ndikwazi ukuba ndibe ubuso okanye ndibe lithemba lokuba isiXhosa nolwimi lwazo aluphelanga luyadlula. Utheka intoni umazimazi manthule kodwa ke ithembiso sakho ndawusenza kuba lapha ezantsi okanye apho siyakhona ndawuba lapha ezantsi ke ndenze konke endifuna ndikwenze. Ndakuba ngowakho nawe ube ngowakho. Bezawuthi nje ndibulele kubhuti Mazize mhlawumbi usokwenza i-interview utshilo uthe uyabe ezantsi kodwa ke mandibulele nangethuba endinika lona ukuba ndibe phambi kwenu ndithethe. Andihambi ndedwa nam ndihamba with my music director uTshepo kaMloyi uhleli phaa. Nguye ke uthatha lo mculo lo andawenza kudala awenze uba uphile namhlanje.
wenza kube yonke into leyo. Mandi chap ndizawuthi ndibelile ndibulela. Enkosi Khandela. Cela simbethelele izandla bethu. That is heartbeat. That is the original rhythm. Okay, now we're talking about how to create umculo. You let you first. Mna andifuna andikwazi ukuhlala phansi ibhala umculo. Andikwazi ukuyenza le nto leyo. Ubane wathi mandibhale hlala phansi ibhala umculo. Ndizawuhlala nalo pen le ubusogqibisa akaqala. Andikwazi ndibhala block, writer's block. I think writer's block into ufuna ukwenza into engenziwayo. Umculo flows through thina nje. So now the only thing that abantu that don't understand is each melody is based on the chord le uyidlalayo. Uba ndizodlala E, then ndiyocula ku-F, then kodwa ndiyayila. Kodwa ndiyili kusawuda kamati asiva ngokufana. Olubona ndithe lathi ndikude andihambe ingoma iyale ndiyale ndithe ndaqinela ngesekhathi. Like the new age, the new generation. Yes. Platforms as where do we actually look for Indians? Because of auditions in Zambia. I can we are not found anywhere. So it's about that police is a bonus that was going about spend the meeting and send me chat with. Because third was wait for now as a corner. That is why ziyafuneka platforms like these azinazo kuzizathu ba zenzeke rhoqo. Because le ngoma le athina ngayo ukuthi le kwathu yathi kumama makaza azorecorda ngokwakhe. Suka ngeke nto le. But I saw something now bakhona abanye futhi kwenye indawo like abaningi abanomculo koneze like izake zifo bangaza phela ezithi uba uthini ba utya
umtya nethunga. Yo, into esengayo mfondini umtya nethunga. Yes sir. Kanti bese kwamkela apha enkqubeni kunjani kulwam? Yes. Uze nemvula. Unyana kanqaba. Inhle into esidibanise apha namhlanje. Umcimbi wona kakuhle isiXhosa Music Festival ukule veki zayo ngomgqibelo. Kodwa waqonda into yobana wagqitha mos wena kwela nqanaba lo fika uculo uhambe. No. Awuyenzi loo nto. Nto le kuba ndingene phaa jive uphume Estagini uphinde uhambe. ndishiye ndishiye le nto ndinayo le isiphiwo esimnandi yitsho ukuba ndisenze njani. Imvumi zonke ezi zinto. Benba mhlawumbi sawubuliswa ngeharmony. Enkosi kakhulu ke siyabulele nakuRhatshebe uzla apha azothetha kunye nemvumi zalapha ekhaya ebacebisa ngamacebo namaqhinga okwazi into yobana uqhube ixesha nokwelide kangaka emculweni nazi indlela ke awuthi umntu awujonge ngazo umculo. Enkosi kakhulu ke uRhatshebe lapha uzawusiperformela live. Now benditshilo ndathi si-live kumakhasi ezonxibelelwano umhlobo wenene-FM. So manduxelele iya kuFacebook wakho ngoku ukhangele umhlobo wenene-FM 88-106 enetik eblue. Kanti naphana kuTwitter uyangena ku@UWFM 88_106FM. Naphana nakuYouTube uba uya kuYouTube ufika utayipe umhlobo wenene-FM uzafika udibane nathi phayana. Ubukhali ubuzane mvula. Oh uyangoma ndiyajikeleza ndihamba nodwa okanye ndiziphethe izitsala nawo nawuzomamela uringo uhamba wedwa umntu usiphethe wena uhamba naso onwaba kumculo live. hayi kunendawo ebandayo apha kunendawo ebandayo apha eGqeberha namhlanje. And sethwa sizonke kade bekunjani mntasekhaya? Sekunjalo? Sekunjalo. Oh yes, sekunjalo. Kade enkosi ibhuti wami manje.
All right. So in this way, asasiqinile phekwenza ibesathu sawucela into yobana kunyuke kuye phezulu kulapho safana na khona into sophansi kwempumlo kanti ndayazi into yobana kukhona abantu abafuna ukwazi xa umculo wakho uze udlale umhlobo wena ne-FM kufuneka wenze njani. Ukhona umusic manager wethu uGwiba Ngongi uzasolo pha phezulu udlulisa ke lo myalezo acebisa into yobana xa ufuna umculo wakho uvakala lapha kumhlobo ne-FM udlale emoyeni wenza njani na Lucy. Sure. Kahle kusenzo. Asikathi noma honya ho. Honya ho. Akabiphi xa sibuye ekuleni. Sabe sibuye sigqibezele naye uKhathele apha 1 2 3 Polaris Unplugged Sessions. Asante sekuleni. Kamze ekuleni. Approach balekile ngendlela. You have to. Even for your name's sake. Konkoza. Awunyanzelekanga into yokuba uthi bring up the personality ezoba right for your own name, especially as an artist, especially as a leader. You need to. Like ngihleli nobhuti omkhulu waseMotherwell soze ningabaza abaninzi bathi nguthangana. Grand Buddha yam. Kuhle man Buddha yam kuwe? Ngisemandleni Nkrumani yam. Nkrumani yam uyaqala ukuzaba kanye. This is my first time apha tayam. Yeah, ndayibona nale ndawo inhle inkulu tayam. Kuhle nyani banami. Isn't it weird manami indawo ezinje sizama kodwa sikufuphi kangaka? Hey Buddha yam singaba sekasi thina sikhulele ekasi thina sibelieve yonke into iphelela pha ekasi asifuna uzibona ezinye indawo. But ke ndibonga uThixo ba nami ndilapha namhlanje.